lewat pesawat kita. Awas lupa jet bus. Nah, Berisik guys. Yang itu pesawat kita. Tuh. Itu Wawa mama. Deket aku papa. Papa tuh ikut-ikutan. Papa juga lagi nge-vlog guys. Itu pesawat kita. Berisik guys. Itu guys pesawat kita. Takut saya guys. boleh. Kirain pesawat kebakar. Ada pesawat Hercules deh. Dah.